Halo guys, bersama Lama Kini di sini, dan kali ini saya mau unboxing paket bundling dari powerbank Acmic. Let's check it out. Jadi saya sebelumnya membeli bundle Acmic A10 Pro yang berkapasitas 10.000 mAh ini dengan harga flash sale, dan saya membelinya itu sebesar 277.000. Dan kini harga asli telah kembali, itu kita lihat sebesar 926.000. Dan ini adalah bandingnya. Dan ini dalamannya tadi. Oke, kita buka saja langsung bundling dari paket yang telah dibeli ini. Oke, apa saja yang ada di dalam kotak tadi? Ini dia, ini powerbanknya Acmic, kapasitas 10.000 mAh, dan casingnya wow, kartu garansi 18 bulan. Ini kabel datanya yang tadi, dan ini charger. Ini dia. Qualcomm Quick Charge 3.0. Nah, inilah paket yang tadi dengan harga 277.500. Bagaimana pendapat kalian? Apakah dengan harga segini tetap worth it, atau saya beruntung banyak? Dan ini penampilan depannya. Ini lubang output 1, output 2, dan USB Type-C. Kebetulan saya memakai HP Xiaomi Mi A1 yang terhubung langsung dengan USB Type-C dan telah terisi 2 bar. Selanjutnya yaitu kabel data USB Type-C to USB Type-C. Jadi ini juga bisa mencharger dari powerbank Acmic ini langsung ke HP-nya, dan bahannya itu terlihat kokoh dan sangat mantap. Selanjutnya chargernya, kepala chargernya Qualcomm Quick Charge 3.0, dan inilah penampakannya. Sebentar saya zoom. Acmic Qualcomm Quick Charge, outputnya itu ada 3 ampere, 2 ampere, dan 1,5 ampere. Made in China. Acmic, bagaimana produk Acmic menurut kalian? Dan selanjutnya yaitu casingnya. Wow, bahannya kulit. Ini akan dapat melindungi powerbank dari benturan karena bahannya kokoh. Lumayan bagus lah. Dan ini ada kabel datanya. Modelnya seperti ini. Mari kita copot. Dan seperti ini. Ini USB Type-C juga ya. Jadi bagi kalian yang tidak memakai USB Type-C ini akan tidak berguna, guys. Oke, ya saya tutup lagi. Dan selanjutnya kita lihat review dari powerbank ini. Dan untuk yang ini kita coba untuk kabel yang merah ini, dan sekitar 900 mAh, 1000, 1030, 1000, 1050.
Bagaimana menurut kalian? Dan kita akan coba dengan kabel yang satu lagi, sekitar 1000. Ya, kabel data ini USB Type-C ke USB Type-C mencapai 1200. Turun lagi. Dan untuk kabel yang hitam ini sampai mencapai 1700. Lumayan tinggi ya. 1500. Berarti quick charge-nya itu berjalan 1300. Dan kalau kita coba langsung dari cok-cokan listrik itu sebesar ya 1100. Ini dengan kabel charger original yang dari Mi A1 saya 1200. Berarti lebih tinggi kabel yang hitam tadi 1270. Dan untuk kabel original dari Mi A1, tapi ini yang dari powerbank itu sebesar 1080. Dan kalau dibandingkan itu lebih besar, lebih cepat yang dari kabel yang hitam tadi. Oke, bagaimana menurut kalian? Apakah powerbank ini worth it? Apakah saya untung banyak